Hoseaa 1314 pin sou, yietc zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv hlo dauh, Tin-Hungh hnamv ninh hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx. 11 zaang da'yietv yiemc. I^saa^laa^en hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, yie hnamv ninh, yaac heuc yie nyei dorn yiem I^yipv cuotv daaih. Da'nyeic yiemc. Yie yietc zei heuc ninh mbuo, ninh mbuo yietc zei leih go yie. Ninh mbuo zanc-zanc fongc horc ziec bun Mbaa^an zienh, yaac buov hung bun miuc-fangx. Da'faam yiemc. Mv baac se dongh yie njaaux E^faa^im yangh jauv, yie longc yie nyei buoz hlorpv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv se yie zorc ninh mbuo longx. Da'feix yiemc. Yie longc korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux hlang ken ninh mbuo, yaac longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux kou kou jienv ninh mbuo. Yie bun ninh mbuo nyei ndiangx-gaaz heng njiec, yaac ndoqv njiec uix ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc nzuonx I^yipv Deic-Bung. An^si^lie duqv gunv ninh mbuo, laaix ninh mbuo maiv kangv nzuonx daaih lorz yie. Da'luoqc yiemc. Mienh oix longc nzuqc ndaauv yiem ninh mbuo nyei zingh mborqv jaax baaix waaic ninh mbuo nyei zingh nyei gaeng-sorn, yaac laaix ninh mbuo caangh laangh daav nyei za'eix bun ninh mbuo zuqc mietc. Da'cietv yiemc. Yie nyei baeqc fingx kungx maaih hnyouv oix leih nqoi yie, ninh mbuo ziouc zuqc dingc ziangx oix zuqc gaaz ndiangx-gaaz, yaac maiv maaih haaix dauh haih tengx ninh mbuo zorqv nqoi. Da'betv yiemc. E^faa^im aah! Yie hnangv haaix nor haih bungx guangc meih? I^saa^laa^en aah! Yie hnangv haaix nor haih zorqv meih jiu bun ganh dauh? Yie hnangv haaix nor haih bun meih hnangv Atc^maa? Yie hnangv haaix nor haih zoux bun meih hnangv zoux bun Se^mbo^im? Yie nyei hnyouv faanh fei lunc, weic zuqc yie za'gengh korv-lienh ninh mbuo. Da'juov yiemc. Yie maiv ei yie qiex jiez haic nyei jauv zoux bun ninh mbuo, zoux bun meih mbuo. Yie maiv aengx mietc E^faa^im, weic zuqc yie se Tin-Hungh, maiv zeiz baamh mienh. Yie se yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei cing-nzengc Tin-Hungh. Yie yaac maiv zeiz qiex jiez nyei daaih lorz meih mbuo. 10 yiemc. Ninh mbuo oix gan yie mingh. Yie oix hnangv sienh nor njunh. Zeiz nyei, ninh za'gengh oix njunh. Ninh nyei naamh nyouz ziouc yiem fai bung sin zinx jienv daaih. 11 yiemc. Ninh mbuo ziouc sin zinx jienv daaih hnangv I^yipv daaih nyei norqc, yaac hnangv yiem Atc^si^lie daaih nyei baeqc gopv. Yie oix dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. I^saa^laa^en caux Yu^ndaa zuqc dingc zuiz. 12 yiemc. E^faa^im longc gorngv-baeqc nyei waac, I^saa^laa^en longc guv guaix nyei jauv weih jienv yie. Yu^ndaa ngaengc Tin-Hungh se ngaengc jienv ziepc zuoqv nyei cing-nzengc nyei, cing-nzengc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.